Bujur si kataken man Dibata, i ja bas paksa wari enda dat kita pulung kerina alu mejuah-juah. Jenda lebe aku mewakili kerina si pulung jenda kam arisen Barus mergana. Kerna kam terbentuk anak beru kami pe enggo masuk arisen bas Barus mergana kerna kam anak beru. Jadi i jenda lebe, pertama, man bandu kam anak kami. Selamat ning kami man bandu i bas perjabun kempu kami. Gelah kam pe sehat-sehat terus kepudi wari manjadi penggurun kempu kami. Em toto kami kerina kalimbubundu si pulung i jenda sada kata kami. Enggo? Nah, jadi enda kerna waktu pe enggo agak melawen, makana i jenda sekaligus bas arisen Barus mergana, enda me kari lit bere kami tanda pasu-pasu, gelah bas perjabun kempu kami, la reh diberu sekolah-sekolah ia bas perjabun si bana. Bage kuakap ning kami, e makana apai kita si nambahisa? Ya. Indo, bah, Persatuan Barus mergana enda, ikutlah bilkala, bere-bere kami ka, ia enggo ka sada jabu, Ujang ka ia enggo sada jabu, jena enggo ka tambah geritenta bage ia. Nah, jena kuakap enda, apai kita si mbereken luah ras persadanta. Enggo ya. Nya. Bereken luah lebe man. Wari ndabuh enggo kubenna, iarak-arak Dibata denga kerna perulunta sehat-sehat. Ya, sekali nari aku erkata man bandu anak kami Bilka. Jadi selamat ka neng kami i bas pertenahen Kembaren mergana. Jadi ndai aku enggo erbelas man bandu kam anak kami. Walau pe ndai ma, adi begi mamandu ningku ma bage. Enda walau pe begina labo dalih, sebab enda pertenahen kam Kembaren mergana. Enda erbapa ka man bangku. Cuman lit bedana si ola ka permen ka nindu man bangku ka, kila nindu ka man bangku ka, walau pe erbapa Bilka enda, kam tetap ermama man bangku. Karena kai? Karena lit denga kam daruh Bangun mergana bas kam. Enda me sitik perbedaanna. Jadi sekali nari selamat i bas bah perjabunndu, jumpaken anak dilaki, anak diberu kam. Enda me toto kami, kami sukut tegun sepengalon ma bage. Ya, tambahindu. Lang bage kin Kembaren, sebab enda Kembaren, adi sukut ndai ue, ya, kam bage kin la dorop. Sebab kam sir tanah e. Jadi, ya, apa kita, John, ya? Bage ia. Bagi-agi ngampuranan, enggo serahken senina si bak sepengalonta man banta. Kam sitik lagi ya, gelah tambahi kami. Karena bas penampat ras keriahenna, maka kita sehat-sehat denga bas jabur enda. Enda bujur kukataken man kalimbubuta kerina. Karna enggo pulung kam kerina, ola ukurndu sangkut, ntah guagi apa pengalo-ngalo kami ndai kerina. Pertingga kami ola kam sangkut ukurndu. Aku si barenca belong rana, Dibata si merekenca man kena pagi rejeki si simpar ras kesehatan, ras ni pedauhna ukurta si la mehuli bas kita. Terlebih e kap anak berundu Barus mergana si ngalo ulu emas. Jadi bas enda kalimbubu kami, bujur kataken kami man bandu, kerna kai pelah tedah iberekenndu man anak kami si njabuken bana Barus enda. Ersepuhlah man anak kami, kerna ia pinter sekolah. Jadi bas enda kerna adat, mungkin lit pagi lakonndu sekalak-sekalak, ertenahlah pagi kam gelah dahi anak kami enda ras permen kami. Bage ning kami. Jadi bas enda, Dibatalah si mereken rejeki ras kesehatan man bandu sekalak-sekalak. Ernampilken Tuhan kita si rasa lasap. Bujur. Jadi bas enda man bandu, apa kita si nambahi sanya? I bas nusur-nusurna matawari e. Tampak pulung denga kal kam karina kalimbubu kami. Subuk kam si ngaloken perkempun Sembiring mergana. Bage pe kam si ngaloken ciken-ciken Sitepu mergana. Bage pe kam si ngaloken perninin Ginting Jawak mergana ras temanndu sada dalinen karina. Bage pe kam si ngaloken ulu emas, Karo mergana si ruloh, batangna kam Barus mergana. La ka bage ketadingen kam karina kalimbubu si perdemui Kembaren mergana. Tegun bapa ras anak katangku, ngapit ka kam karina si ngaloken perbibin. I ja i bas perjabun, bere-berendu ntah pe kempundu, parang anak sintua, erjumpaken diri kalimbubu beru Surbakti. Maka kami pe anak beru kuda dalindu sukut Kembaren mergana. Ersada arih, ersada ukur kal kami karina. I bas sura-sura kempu bere-berendu e njabuken bana. Maka enggo pulung kam karina, bekas kami ertenah, kalimbubu puang kami. Uga nge ningku erbelas, nandangi kalimbubunta karina, impal Kembaren mergana. Bicara rumah denga min kam ndai. Ntah bagi tersikapen puas nge ukur kalimbubunta bage tempa nina ukurku. Tempa-tempa ibaladum kena la seh pengakap kalimbubunta impal. Uga nge ningku parang anak si tengah, erbelas ngata kalimbubunta. Enggo lo bage impalku beru Sitepu nindu nge. Asa ngasup belungndu bage kari turiken ngata kalimbubunta karina. Uga kari kata si belaskenndu e impal. Enggo me ateku malem. E me kari cakapta ras sisehkenndu ku kalimbubunta. Bage me barang nindu impal. Enggo bagem kalimbubu, puang kalimbubu kami. I bas tandana enggo ersada meriah karina ukur kami anak berundu. Enggo ipedalan kerna ulu emas e ku tengah-tengah jabundu Barus mergana. Maka enggo ka ndai seh karina kalimbubu ras puang. Senang meriah karina ukurndu ngaloken kerna pengalonndu e. I bas perjabun beberendu e, turang. Saja kal ngenca Barus mergana, Ginting mergana, Karo mergana, Sembiring mergana. Ula dage inehenndu i bas kitik ras belinna kerna si man nalonkenndu. Saja kal ngenca meriah karina ukurndu ngaloken erkiteken enggo erjabu bebere kempundu. Tegun lolo si tadingken anak berundu, anak beru menterindu, Kembaren mergana ndube. Maka bage bapa Karo mergana, turang ningku sekali. I bas enggo kam ndai karina erbelas cakap, enggo melala erbage-bagena. Turi-turin peradaten e iturikenndu ngata, bere-berendu e, anakndu e turang. Enggo melala ndai belaskenndu, Ginting mergana, Karo mergana, kerna cakap pedah-pedahndu si mehuli. Maka sehlah pagi karina totondu si mehuli ku tengah jabu beberendu e, anakndu e, kempundu e. Maka salu bage sehat mejuah-juah beberendu e i bas ia manteki perjabunna si mbaru. Sehat mejuah-juah jumpa rejeki, jumpa bulan matawari kel ia pepagi tengah-tengah jabuna. Bage-bage me barang nina Kembaren mergana, i bas ngaloi cakapndu ndai karina kalimbubu. Adi aku mama silih kimpel, enggo me ateku malem natap-natap kepulungenndu e karina. Sebab la bandu teridah kerna turangndu e, anakndu e la beluh. Idahndu nge kap uga situasi turangndu e, anakndu e, beru Barus e. La erngadi-ngadi opname ku rumah sakit. Maka kata si enggo belaskenndu ndai karina wari sekalenda. Jadi tawar, jadi tambar, nandangi kula daging turangndu e, bibindu e, anakndu e. Jenda nari pagi terus ku pudi wari. Sehat mejuah-juah beru Barus e i bas ndalani kegeluhen enda. Ergedangna kal pagi umurna ibereken Dibata. Erkite-kiteken lit denga sada nari beberendu e langa erjabu turang. E maka totondu si mehuli kal nge rusur arapken kami. Guna pebelin-belin ukur turangndu e, anakndu e, bibindu e, perberundu e, nande edangku. Enggo baka bage me anakku, Kembaren mergana anakku. Ma enggo me kap itehndu uga situasi kerna nandendu e anakku. Lalap nge megati la sehat. Ngalah ngerance nge kap kula daging nandendu e anakku. Maka adi enggo kam tumbuk erdemu bayu ras beru Surbakti si enggo beru Barusken tengah jabu kalimbubunta. Tetap pagi persada-sada kerna arindu tengah-tengah jabu. Kelengi nandenta anakku. Jadi contoh si mehulilah kam pagi nandangi agindu si nguda e anakku. Gelah kam sambar bapa kam jadi ikuten agindu e seninandu e anakku. Ersangapna kal kam pagi ncari duana. Kelengi pagi ulih ncari e permen bibina. Ula kena si panjang panjuten tengah-tengah jabu. Kelengi bibindu e beru Surbakti beru Barus. Ula kam pagi si toganen ukur ras Kembaren mergana. Guna nehken kekelengenndu nandangi bibindu e nakku. Nanam ernandelah pagi akapndu erjumpaken beru Barus e permen bibina. Dahi erjabu ndai dage aku mama. Sehat mejuah-juah kam jenda nari terus ku pudi nindu nakku. Sehat kam jenda nari terus ku pudi. Enggo ndai erbelas kalimbubu nte mereken ajar pedah toto ras pasu-pasuna. Maka elah pagi tambar si mesintengna nandangi kula dagingndu. Bage nina anakndu e teman senina. Dahi nandendu e parang singuda. Sehat-sehat tetap kam semangat mama. Lit denga aku man pekena-kenanndu man pegedang-gedangenndu. Ulanai kapndu latih sarukur mama. Sekali kin gia bapak lanai rumah nina anakte. Kami sambar ganti bapak si natang-natang ukurndu nina anakte teman senina. Maka sangap mejuah-juah kam jenda nari terus ku pudi wari. Sangap kam pejabuken anakta sintua. Ergegehna kam jenda nari terus ku pudi. Teman senina keleng ate kami. Sibar-sibar bagenda me lebe kataku belas nandangi kam karinana si pulung. Ntah ja ndai la bagi ukur ras sura-surandu. I bas aku nuriken kata. Enda pe labo ndai arah karus-karus si kubaba, tapi sibar-sibar bagenda ka nge ngenca beluh kunuriken kata man bandu karina kalimbubu. Enda pagi dalan-dalan ku erlajar ku si mehuli turang. Maka ngadi me aku rende ngadi ukur picet ukur tagulut. Sai mara tu rumah tendi. Enggo sai karina utangta gancih kal kuidoh, mejuah-juah kami karina tadingkenndu, impal Kembaren mergana. Palu me gendang, landek me gendang ras rende, sada pengodak pengole, notoken wari mejile. Buah ko page, buah ko page, maka buah ko page, buah ko page. Ipalu me gendang, landek me gendang ras rende, sada pengodak. mergana, Ginting mergana, Sitepu mergana, Sembiring mergana. Ai gendang enda payo gendangndu karina kam kalimbubu, saja kal ngenca kam landek kami labo pang. Ai maka tertinggel-tinggel kam karina, gelah i ja kari bas buku gendang, i jelah maka kam radu ras ngadi landek karina. Dage bagem si erjabaten kami, atur dage gendang duaina Mama Tengah. Kami. Jadi, kalimbubu kami, i jenda kami tedis anak berundu, gelah ngatakenca sangap kam erjabuken permen kami. Gelah sehat-sehat kam, kam Sobariah ras turangku, bage pe ras permen sidebanna. Bas jenda lebe-lebendu kami, anak berundu, sekali nari mengataken bujur man bandu, enggo kami melaksanaken kai si tugaskenndu man kami. Jadi i jenda kami anak berundu melala mindo maap karena tah la sesuai dengan keukurenndu, tapi terjeng bagenca kengasupen kami. Sekali nari, kataken kami bujur man bandu, ntah sapai denga menambahisa ranan enda labo ranan penutup. Ja, impal kami ndai. Pada saat enda, pertama-tama sikataken bujur man Tuhan Dibata, i ja i bas lias ras perkuah atena, ras pengarak-ngarakna banci denga kita seh i bas saat enda, i bas kinijuah-juahen. Kami atas nama anak beru, terkhusus kami beru Karo ras iberu Karoken, selamat ning kami man turang kami ras eda kami, i ja kerja ndungi adat peradaten permen kami erdalan alu mehuli. Sisadari enda kerina labo karna gegeh ras kengasupenta, enda tuhu-tuhu penampat si rehna i bas Dibata nari. Bagi kata impal kami ndai, kalimbubu kami kerina, kami anak berundu manusia biasa. Ntah i ja kin pe ndai pengimbangken kami amak ras pengidangi kami nakan ras inemen man bandu, la bagi ukurndu, ula tama ku pusuhndu, karna si bage me ngenca kengasupen kami anak berundu. Erpengharapen kami, gelahna i bas kerjandu si reh erbeluhna kami anak berundu, mberi yang terbaik man bandu. Jadi man kam turang kami ras eda kami, selamat ning kami man bandu i bas perjabun kerna permen kami. Bage pe man permen kami beru Bakti. Permen kam enggo erjabu, sebelum biteng apa bertanya dulu sama kam. Ini dijodohkan bapak atau mamaknya kam atau sura-surandu? Sura-surandu. Jadi apapun nanti keadaan impalndu e, nakku, terima apa adanya. Kalau nasihat tadi udah banyak kam dengar. Udah banyak kam dengar dari kalimbubu, dari kalimbubu kita, puang kita, bage pe dari pihak si empo. E makana apa yang udah diterapkan sama kam, itulah kam jalankan. Keleng-kelengen kena, ula kena rusur rubat, kelengi mamak ras bapak, bage pe kelengi bibindu. Terus kami, bibi sama kilandu, sama impalndu yang udah kam tinggalkan. Morah seh morohna permen, tapi uga ban impalndu e leben empo. Ande morah nindu seh te bibi morahna. Tapi uga ban, kami si salah permen. Tapi khusus Bitengah, bangga. Karena apa? Karena kam ambek marga Sembiring. Anakku kel e, kilandu rumah Silalahi Sembiring mergana. E maka kelengi Sembiring mergana e. Kembaren ka, kai nina kilandu, kembaren ka nina, e maka kelengi. Sembiring ini luar biasa. Ngeri. Ah, kata kila, ngeri. Maaf, kalimbubu. Kuataken lebe man permen kami, Sembiring ngeri. Kata kilandu. Tapi Bitengah bilang enggak. Baik kali. Lembut kali. La tuhu ka kata kilandu, kata impalndu. Tapi yakinlah kam. Kebaikannya apa? Dari kita. Kalau baik kam bikin, dia lebih baik. Nah, dari itu maka permen, kelengi perjabunndu, tususi dahinndu, saling pengertian kita, kalian di atas semua itu, tetap kam erpengeres man Tuhan. Apapun kam kerjakan, kalau enggak Tuhan kam bikin nomor satu, sia-sia. Itu makanya tanamkan iman percaya kalian itu lebih kuat. Serahkan rumah tangga kalian sama Tuhan. Sura-surandu, bas perjabunndu, si bas si kuapana pe lo tandaindu aku, ma bage? Ah, payo. E makana aku lo perlu melala erbelas. Kai si masalah la terlungindu, reh kam pagi ku Sungai Musam pembangunan. Bage kuakap. Enda la reh, la kam reh, berarti tidak ada masalah. E kuncina bas kami ketegun anak beru bapandu. Menangi kam rikut jari 10, Dibatalah masu-masu nandangi kam kerina kalimbubu kami, bage kuakap kami tegun anak berundu. Bujur ras mejuah-juah, apai lebe nambahisa. Sisa. Karina, kam karina anak beru, sendalanen kam karina. I bas penumpak-numpakndu kami kalimbubundu Surbakti mergana. Seh buena kataken kami bujur man bandu, e me ia, gelah enggo itehndu, bage me ia. Karina kam anak beru kami, teh kami nterem kam ndai e. Enda idah kami Musam nari pe je, Simpang Perambong pe je dengang, bage me ia. Si merap-merapna tah enggo gia mulih, bage me ia. Jadi karina kam, bujur kataken kami man bandu, e me ia. Gelah enggo tehndu. Weh, bas si sada enda pagi karinana, ya. Mindo kita man Dibata, gelah Dibata ka pagi balasna man bandu sekalak-sekalak, bage me ia, bage me kata kami kalimbubundu. Ah, jadi, i ja pe ndai gelarna kam man bere-bere kami, ras anak kami. I ja ndai dah kam, anak beru kami enggo erbelas ndai, pedah ajarna, dengkehkenndu, kam enggo sendalanen karina, bage me ia. Pengarapen kami pagi, asal lit tenah bas kami, la pas kam duana reh. Bage me ia, bage me pengarapen kami. Jadi, man banta pe kita Teran Sembuyang, kerina sukut Surbakti mergana, kerina kita, adi ndai gua pe nterem kita. Tapi enda gua baban enggo erkiteken enggo lah man, kita me ndungi cakap. Dela dung pagi, maka ngata kam man kami, bapandu. Ma enggo? Oi, bage ia. Tapi enda buah duri kataken lebe man kami, ola ngepar lebe bage kuakap. Endam nanamna Surbakti mergana, ersada arihta ras anak beru. Pulung si rap-rap pe gelgel i turang besan. Entebu melak nanamna, o turang besan. Entebu melak nanamna. Sangap kal kena pejabuken anak kalimbubu ras nande beru Biring. Ertambah-tambah kesangapen tengah jabundu, rikut kesadan arihndu Karo mergana ras senina sembuyangndu. Ertambah-tambah kal dage ateta malem Karo mergana i bas warina si sendah. Enggo melala si ialoken toto pasu-pasu i bas kalimbubunta nari senina sembuyang terus ku anak berunta. Sangap kal bage njabuken bana nande Karo. Kelengi pagi Kembaren mergana. Ula kal kena si bangger-bangger tengah jabu. Jumpa nak dilaki diberu nande Karo. Dibata si masu-masu. Dage man bandu pe kam karinana anak beru. Sada kal pe la erndobah. Subuk kal kam anak beru, anak beru minta. La ketadingen si ngukuri kam karinana. Kuda daging Karo mergana. Dage i bas kinilatihenndu e karina anak beru. Ula kam si bangger-bangger. Ertoto kami kalimbubundu man Dibata. Sangap kam kerina encari anak beru kami. Jumpa rejeki kam karina. Aku pe la kal ndai kugejap si kurang. Nahe kunjingkangken bana. Enggo me enda dauh ku alur pasar si pinter. Kena nge kepe tujunna Surbakti mergana. Rikut rasa anak beruna. Si bulung penas langge rudang. Si baba luah ku Berastagi. Si barbage ndang ngukur belas nande bapa turang. Mejuah-juah sangap mencari kita karina. Ulanai si bangger-bangger. Ya, sirjabaten. erpenteki jabu si mbaru. Sehat-sehat kam, deher ka rejekinta, ola ruban-ruban. Enggo pe la rumah bapa, la teridah ia la rumah enakku. Uli-uli mama e nya, ninunjun kesehatenna. Sebab kami tadung kam ndauh, ja pagi kam la ngasup, sida tadung nungkun kam nya, tenahken bagi kami. Kami belum ngerana nga. Bujur, tambah. Sebab erkite-kiteken lias ras perkuah ate Tuhan, nge maka banci kita pulung bas jambur taneh Tanjung Langkat enda. Kai dahinta pulung jenda, emkap erkite-kiteken perjabun kempu kami Kembaren mergana duana. I jenda ngerana kami man bandu, kam kalimbubu kami Kembaren mergana, bage pe man bandu kam permen kami, sangap kam pejabuken kempu kami, permen kami, sehat-sehat kam, mbuah page nisuan, merih manuk niasuh, sada arihta kerina kita ras kalimbubu bage pe ras kami anak berundu, sada arihta, bage pemindonta man Dibata. Bage ka pe peseh kami, cakap kami man kempu kami si erjabu bas wari si sendah, kam duana kempu kami, adi enggo kam erjabu, kelengi perjabunndu. Sada arih kam ras ndeharandu, sada arih kam ndehara ras bulangenndu, sada arihndu, sehat-sehat kam, mejuah-juah, rejeki si mereken man bandu, Dibata si mereken rejeki man bandu bas tengah-tengah perjabunndu, mbuah page nisuanndu, merih manuk niasuh, mejuah-juah kita kerina, kelengi orang tuandu. Aminna pe permen kamindu bela rumah, tapi ia ngenca la rumah, sembuyakna nterem ingan tertandenndu. Nterem Kembaren mergana permen kami, turang kami, ingan talu menangndu. Maka bagenda me si terturiken kami, kami anak berundu, bas lebih kurangna pengelakoken kami, bas lakonndu enda kam kerina Kembaren mergana, ola tama ukurndu sangkut, labo arah karus kami, bage denga kengenca kami ngasup ngkerjaken ngelakoken lakonndu, maka ning kami, kami beru Sembiring man bandu kam Sembiring mergana si rulo, ras nande eda kami, permen kami kam kerinana, ning kami anak berundu, beru Sembiring, ola kam erleja-leja ngajari kami anak berundu, segelah ku si pedin wari enda pe erngasupna ras erbeluhna kami guna ngarak-ngarak kam kalimbubu kami. Ola kam erleja-leja, sebabna kami, at ukur kami mehuli tapi ndalankenca, tah la kari bagi ukurndu, maka ajarindu kami, adi kami beru Sembiring enda. Nandangi turang kami atau permen kami, nande eda kami, permen kami, bas te kami jadi e, bagi si meganjang tingkah nahe kami ngayakisa, labo arah runtus kami, tapi jadi te kami nandangi kam kerina Sembiring mergana. Alu keriahen ukur. Jenda erbelas aku, sihamati kami kam kerina kalimbubu kami, sada pe la erpilihen, ras si kelengi kami, kita kerina anak beru Kembaren mergana, teman kami sendalanen kerina, ras pe anak beru menteri kami, anak beru kami, si tergelar anak beru menteri kam i bas jabu kalimbubu kami Kembaren mergana. Kalimbubu kami, ntah i ja gia akapndu perbahanen kami, pengelako kami i bas ndahiken dahin guna ngelakoken kerja turang kami Kembaren mergana. I jenda kalimbubu kami, terjeng bage ngenca kebeluhen kami denga anak berundu. E maka, adi i ja akapndu la pas kerna perbahanen kami i bas ndahiken dahin e, ajarindu kami, siajar-ajaren kita, kerna bage-bage denga beluhna kami ngelakokenca pendahin si iberekenndu nandangi kami anak berundu. Maka i jenda nari pe terus ku lebe, tetap kita sada arih. Man kam pe orang tua kami, Nande Tengah. Selamat nin kami man bandu, Nande Tengah. Bas wari si sendah enggo kam pejabuken turang kami sintua. I ja i bas pejabuken e, sehatna kam, De. Sehatna kam. Seh pagi kerina sura-surandu, janah pe man turang kami si njabuken bana i bas wari si sendah. Selamat, turang. Enggo sah peradaten jabundu i bas wari si sendah. E maka erpengarapen kami turangndu. Aminna pe bapata lanai rumah, turang. Ola pagi urak kekelengen e nandangi kami turangndu. Sada tepinduken kami turangndu. Tetap kita sada arih. Tetap kita sada arih, turang. Sada arihndu ersenina. Sada arihta erturang. Selalu bage. Janah nande si tadingken bapanta i rumah, ngasup kita ngelengisa. Maka, i bas si kerina dalanta siajar-ajaren, turang. Kami turangndu nguda denga. Man kam pe uara uda, bage pe eda kami duana. Sada-sadalah arihndu, turang eda. Adi kam pe ngerana sada arihndu, ka nge ning kami turangndu e, ku ja kami ngadu-ngadu. Sebab kam me penerus bapa i rumah. E maka, i bas wari si sendah pe, selaku aku turangndu si nguda i bas jabu Kembaren mergana, mindo kal aku, jenda nari terus ku lebe warina. Ersadalah arihndu, turang. Gelah i ja, i bas wari ku lebe-lebena pe, suasana i rumah, i kuta kemulihenta, mulihken pagi ku semula, la teridah pagi orang tuanta, bapanta la i rumah, turang. E makana, i bas wari si sendah pe, kuinget ukur pedah bapa, maka pang pe aku jergeh, pang pe aku ngerana i jenda erkiteken kuakap erkiteken ia nuruh aku. Labo aku petua-tuaken, tapi erkusur-suruh ukurku, ngeranalah kam, nakku, nina. Bagem kupala-palai, tah pe pergia pengeranaku pe. Enda mindo maaf aku, kerna i ja pedah-pedahna nakam. Adi ngerana enda, nakku, erturih maka banci ialoken teman. Adi ngerana-ngerana nca kam la banci bapa peterima si nterem, nakku, nina. E maka i bas pedah si enda kam, asa mate pe pagi aku kuinget. potuna doni enda nina bapanta, nakku. E maka i bas e kerina, adi tambah tahunna wari e, tambah bulanna, pengertinta, pengetahuanta pe lebih tambah kegeluhen e, nina marenda bapa. Maka i bas e kerina, engko kap ciken ku nggeluh i bas doni enda. Makana man bandu pe bengkila, bibi, man senina kerina, bujur kukataken man bandu kerina i ja i bas dahiken dahin lakon turang e. Enggo sampatindu kami ngesaken wari e pe la erlatih-latih ukurndu. I bas si e kerina Dibatalah pagi si mbalassa kerina ku jabundu sada persada. E maka turang, enda cakapku man bandu ras nande tengah, sehat kam nande. Kam penggurun kami anak-anakndu. Jadi kam pe la sehat. La tandaindu pe kami, bas kami sangana, lanai tandaindu pe. Jadi, tanda-tandaindu kami kerina bengkilana impalna. Harus bagi kadena kam, harus bujur, dalanken, bas dahin. Kai maka bage ningku, cuba tetap kami. Melala, impal kami beru Kembaren, permen kami beru Kembaren. Tetapndu kami. Cakap. E maka ningku man bandu, bas je, lajar kita kerina, bas kendalanken si bagenda rupa, permen kami. Maka pedungi man bandu permen kami, selamat kam bas jabu kembana, kelengi jabundu. Lalu bage sampe kerina tuah si erpikir bas Tuhan nari si aloken. Je ngerana ka kami man kam, tepung impal kami, kalimbubu kami Kembaren mergana, si telu datar. Ja kalimbubu kami si terpuk rumah gugung, idah kami denga kam je tampak. Tapi permen kami si dilaki ras si diberu cuba tetap. Permen kami si dilaki, permen kami si diberu. Bage kalimbubu kami Kembaren mergana si rumah tengah. Idah kami kam je. Adi pulung denga ndai kam je, nterem kami pe bage kang. Cakapndu salah lepakna, ntah mungkin kerna kesibuken. Mungkin. Jadi dalanta perlu rukur. Kam cukup latih-latih kapndu. Mulai nggari tinta ndube. Kerna permenndu, kempundu, jabu kembana, Kembaren. Mulai mududi nari, mungkin ertaktak kam. Bas bulan sada enda, kerna tanggal 24, 25. Mata lekah, 24 enda. Tahun kerja adat. Jadi, bas enda, anak beru kami, rias ras kalimbubu. Saksikendu kam anak beru kami ras anak beru mantri, anak beru singukuri. Sehken kami arah Tan Raja kerna tukur kempundu pe tah beberendu, ras permenndu. Jadi bas enda enggo cukup kandu erlatih. Mulai nderbih nari, kasa dung, Saja ngenca kelatihndu e mungkin bereken Dibata gegeh ras kesehatan man bandu ras simpar ibereken Tuhan ku tengah-tengah jabundu sekalak-sekalak. Jadi bage man anak beru kami, ntah ja lebih kurangna perbahan kami, kerna cakap seh man bandu, e ola ukurndu erman-erman bas pusuh peratenndu. Sebab bage kenca kebulun kami denga kerna ngerana man bandu kam anak beru kami, kerna perbahanen pertingkah ras pemelas man bandu kam anak beru menteri kami, anak beru kami, anak beru Sungkuri. Sebab kam nterem, nterem anak beru kami. E Bungara ningen e nterem. E maka bage ningku ede, bicara la pe kari kuturiken da kam bage tangkunda si bar kuteh. E nggedang kari ceritana. Saja ngenca ertoto kita man Tuhan, gelah kam sehat-sehat, dung pe kari kerja enda, Ongat pe sehat-sehat ras kerina keluargana si njabuken bana permenndu tah kempundu, kita pe sehat mulih ndapatken keluarga si sehat ni rumah, bage ning kami. Saja ngenca anak kami Bilka ras ngata permain, Ongat Bilka. Kam mulai nderbih nari, nurus ngayak pepagi, terus ngayak nusurna matawari enda. Idudurken Dibatalah, nusurlah penakitndu sebatang tubuhndu bage pe ras agi. Ertoto kam man Dibata, ngarak-ngarak bapak, pertendina erkelangken Dibata ndube. Jadi bas enda ergakenndu melala toto pasu-pasu kalimbubu. Bage pe ras anak beru, anak beru mantri, anak si mengkurinta kembar mergana anakku. Ertoto kam, gelah lit pagi dahin si mehuli anak berundu, anak beru menterindu, anak si beru ngukuri, tukun senina sembuyak ras kalimbubu. Sempatkenndu pagi reh, lang amplop lagi adi pedauh. Ma bage. Jadi bas enda, em gejapken ras permain gelah ngupus dilaki anak diberu kempu si reh ku doni enda. Bage pasu-pasu kalimbubu ras anak beru, anak beru menterinta, ras kami senina sembuyakndu ras orang tuandu kerina. Toto kami man Tuhan. Jadi bas enda, aku si bar bage ngenca erbelas anak beru kami. Toto man permenndu, gelah sehat-sehat, cari metua kerina, lebih 100 tahun umurta. Ma bage, amin. Apai kita si nambahisa? Enggo erjabu anakta sintua, engkap Bilka. Enda, ane enggo erjabu ia, merenda erjabu min ia ningen usur, enda enggo erjabu. Jadi ane enggo erjabu, ola nari-nari tambah-tambah nari ukurenndu, enggo kurang urak man ukurenndu, tading sada nari. Jadi mulai jenda nari ku pudi, Seninangku, sehat-sehat kam ya. Ola nari lit ukurenndu, si mena-mena ukurndu. Lepaskenndu kerina, tadingkenndu kerina, buka lembaran baru. Mulai jenda nari, sehat kam, cawir kam metua. Gelah kan Sehat-sehat kita kerinana. Bage pe man Bilka, kam sintua anakku, erbeluh-beluh kam mbuat ukur orang tuandu, nya usur kap la sehat, bage pe man permen kami. Usur ntah ja gia kena pagi i kuta tading, ntah pe Kuala Serdang, ntah pe bas Tanjung Langkat. E makana usur bibindu enda usur la sehat. Sitik la gia idahndu la sehat. Kena kai nge kam e, bibi? Sehat nge kam e, nindu? Enggo malem ate kami, nakku. E makana usur pagi ninindu, bibindu e, anakku, bage pe ningku man Bilka. Tengok-tengok mama ya, Bil. Bage ningku cakapku man bandu, duana. mupusken anak dilaki diberulah kam pagi. Ya anakku, bage pe man permen kami. Bagem ningku kataku man bandu, lit ka si reh pudi si nambahi cakapku. Bandu kam, anak beru kami. Enggo erlatih-latih kam mune si latih nari. Terus nyayak gundari lalap ngengkendung kepkep kami. La teridah bandu, lanai rumah pe turangndu. Sitik pe la bandu teridah, tambur kerina. E maka kami la beluh ngulihkensa kiniulinndu man kami. Dibatalah pagi si mereken man bandu rejeki, kesehaten, ras pedauhina kerina si la mehuli bas kita nari. Amin. Aku labo lo pande ngerana, sibarengen cakap man bandu bujur. Mulih ku rumah mama Mbaren, si erdahin i Sabah. Itempa sora erdilo-dilo. Bage suara.